بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Боккъала доссийна оха, боху Дала, Къуръан Лайлатул-Къадар буьйсанна. ХӀай пайхамар, боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хаьий, хӀай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Лайлатул-Къадар буьйса хӀун буьйса ю? Хьан хаийтина хьуна и Лайлатул-Къадар буьйса хӀун буьйса ю? И Лайлатул-Къадар буьйса дикагӀа ю хьуна 1000 баттал, боху Дала. 1000 баттал дикагӀа ю хьуна иза, оцу буьйсанна чохь дуьрсу хьуна Жабраил-малайк, Делан малайкаш лаьтта букъа тӀе, лаьтта букъа тӀе вахьа дуьрсий, салам-маршалла даржадо хьуна цара, сахьа хиллалц, боху. Къуръан чохь даьхкина долуш долу сураташ юкъахь ялх сурат ду-кх билгалдина, шена чохь цхьа болх бен ца буьйцуш. Иза хӀун дара аьлча, Суратул Юсуф, Юсуп пайхамар къиссат дуьйцуш чекхдолу иза, Суратул КъариӀахь бохуш долу сурат, къематде хӀоттар дуьйцуш, ша доладелча дуьйна схьа къематде хӀоттар дуьйцуш чекхдолу иза, Суратул Фил, тӀаккха фил дай олий, уьш хьаьжин цӀа дохадан бохуш болу и нах хӀаллакбар дуьйцуш чекхдолу иза, Сурату Таббат бохуш долу сурат, иза Абу ЛахӀаб вуьйцуша, тӀаккха иза сийсазвар дуьйцуш чекхдолу иза, Къул хӀуваллахӀу ахьад, Суратул Ихлас. АллахӀ Дела вуьйцуш, аввалера эхаре кхаччалца Делан сипаташ дуьйцуш чекхдолу иза. ТӀаккха хӀинца вай деш долуш долу и Лайлатул Къадар буьйса юьйцуш долуш долу и сурат, иза а и буьйса юьйцуш чекхдолу иза. ТӀаккха и буьйса боккха болх ца хиллехьара, Дала и цхьа буьйса къаста, оцу цхьана буьйсанна хьокъехь, аввалера эхаре кхаччалц и цхьа сурат доссор дацара. Оцу сурат чохь Дала билгалдо, ша оцу буьйсанна чохь Къуръан доссийна хилар, и буьйса тховса, тӀаккха иштта дукхах болуш болу асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, оцу 10 буьйсанна чохь хӀара юьйтехь, и юьйтехь, и юьйтехь бохуш дуккха а даьхкина дешнаш ду. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис 40 дош дагардо цо, тӀаккха нахана и ю аьлла хеташ, и ю аьлла хеташ, и ю аьлла хеташ, цара баш-баш дийцина. Оцарна юкъера асхьабех дукхах болчара дукхах йолуш йолуш тобано дийцира аьлла, тӀаккха хьадеана долуш долу къамел иза тховсалера 27-гӀа буьйса ю иза, Делан къинхетамца 27-гӀа буьйса а нисъелла вайна, пӀераскан буьйса а нисъелла вайна, Дела шен къинхетам хьалха боккхуш, нах жоьжахатена хьалха битуш, шина дозалла царна цхьаьна а нисделла вай, Дала мукъалахь иштта оха буьйсанна вай ницкъ ма-кхоччу, вай къахьега а дезаш, вай Деле кхайкха а дезаш, вай делха а дезаш, вай иштта доӀанаш дан а дезаш, оцу тайпана езачу хен чохь ду вай, боккхачу балха чохь ду вай. Лайлатул Къадар буьйсанна Къуръан доссийна ша, боху Дала, Лайлатул Къадар буьйсанна Лавхьул Махьфуз чуьра дуьненан сигал тӀе доссийна, боху Дала, и Къуръан. Лайлатул Къадар бохучун маьӀна хӀун дара техьа аьлча, оцу буьйсанна, Бараат буьйсанна санна, оцу буьйсанна иштта дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу хан, дуьнен чохь духуш долу рицкъанаш, тӀаккха оцу тайпана охьа дагардаш малайкашка тептарш яздайтуш, боккха болх дӀабоьдуш буьйса ю иза. Дала даккхий Ӏаламаташ шена чохь хӀиттош буьйса ю иза. Вай ойла е цхьана хӀуманна. Жабраил-малайк, Делан салам хуьлда цунна. Жабраил-малайк леррина оцу буьйсанна лаьтта букъа тӀе вахьа дурс бохуш дерг боккха болх бу. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم». Шайн Делан пурбанца Жабраил-малайк вахьа дурс шуна оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна. Шайн Делан пурбанца оцу Жабраил-малайкаца сигаланашкахь долуш долу малайкаш, сигаланашкахь долуш долу малайкашций цхьаьна Сидратул-Мунтахьа бохуш йолчу меттехь долуш долу малайкаш, и дерриг а малайкийн эскарш лаьтта букъа тӀе вахьа дуьрсу уьш, лаьтта букъа тӀе вахьа а дуьрсудой, салам-маршалла цара даржадо бохучун маьӀна хӀун ду? Салам-маршалла даржадо бохучун маьӀна хӀун ду? ДӀа а даьржий и малайкийн эскарш бусулба наха лоху цара. Оцу бусулба наха хӀора оха лаьтта букъа тӀехь волуш волу хӀора бусулба загана, хӀора бусулба зудчунна тӀе а хӀуттий цара олуш дерг хӀун ду? Я муъмину, хӀай ийман диллина волуш волу стаг. Ва я муъминату, хӀай ийман диллина йолуш йолу зуда. Ассалам, ша хӀума маьрша дуьтуш хилла волуш волу къинхетаме хилла волуш волчу Дала, якъраука ассалам, салам-маршалла дайтина-кх хьоьга. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна бохуша, хӀора бусулба стагана, хӀора бусулба зудчунна тӀе а хӀуттуш, оцу малайкийн эскарша салам-маршалла дӀакхачадо боху оцу буьйсанна. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна. Вай Дала мукъалахь дог доху вай, дог доху вай, вай хиларна жоьжахатенах хьалхадитинчарех. Дог доху вай, вай хиларна оцу малайкийн эскарш вай доӀанна амин олучарех, вай Ӏибадат къобалдехьа, везан Дела, бохуша, а церан доӀанна юкъа вай доьлхучарех хиларна дог доху вай. ТӀаккха оцу буьйсанна Дала тӀехецна хила болуш болу къинхетам, тӀехоьдуш болу къинхетам, тӀаккха гечдар, жоьжахатенах хьалхавалар, иза мел боккха болу боху аьлча, оцу малайкийн эскарш дӀа а даьржина, цара и салам-маршалла даржадечу хенахь, жоьжахатенах нах хьалхабитахь, везан Дела, бохуш, цара доӀа дечу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀарах дуьйцу иза, Жабраил-малайк, Делан салам хуьлда цунна, лаьтта букъа тӀе вахьа доьссинчу хенахь, байракхаш дӀатуху боху цара. КаӀбат тӀе цхьа байракх дӀатуху цара, Равзатехь цхьа байракх дӀатуху цара, Байтул-Мукъаддасехь цхьа байракх дӀатуху цара, ТӀур-Сайнаехь цхьа байракх дӀатуху цара. Оцу байракх тӀехь яздина хуьлу боху: «Умматун музнибатун ва Раббун гӀафурун». Къа дина уммат ду, гечдеш Дела а ву-кх аьлла. Вай мел чӀогӀа къа дина далахь, оха буьйсанаш чохь, оха буьйсанна чохь, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна, къаьстина оцу буьйсанна чохьа, Дала хьалха буьйсанашкахь, хӀора буьйсанна чохь эзар-эзар саг Дала хьалхавитинехь, Ӏазабан хьакъ хилла волу эзар-эзар саг Дала хьалхавитинехь, оха буьйсанна чохьа, цхьана сахьт чохь Дала эзар-эзар саг хьалхавуьту аьлла-кх Ӏазабан хьакъ хилла волу. Эзар-эзар саг хьалхавуьту бохуш дерг иза боккха Делан къинхетам бу иза. Бакъду, оцу буьйсанна шайша и малайкийн эскарш дӀадаьржича, царна караво ламаз деш верг, царна караво доӀа деш верг, царна караво Дела хьахош верг, царна караво воьлхуш верг, царна караво муьлххачу агӀор дика Ӏамал еш верг караво царна. Оцу хӀора ша карийна хилла волуш волу саг, хьенех кӀант, минех ка, я болх беш ву иза олий, иза билгал воккху цара, оцунна Ӏибадат къобалдехьа олий, доӀа до цара, амин олу цара. Амма и Ӏибадат деш берш карабарах терра, цхьа Ӏеса нах карабо царна. Оцу буьйсанца бала а боцуш, я оцу буьйсанца гӀуллакх а доцуш, я Деле кхайкхуш а боцуш, я доӀа деш а боцуш, я белхуш а боцуш, оха буьйсанна хьурмат а дойуш, цхьа нах карабо-кх царна тӀаккха, Дала лардойла вай. И нах хӀара саг Ӏеса ву-кх бохуш дӀа а кхайкхо цара. Оцу буьйсанна сахьа хиллачул тӀаьхьа, и малайкийн эскарш, Жабраил-малайк хьалагӀотта аьлла-кх, дуьненан тӀехула хьалагӀотта иза, малайкийн эскарш мохь туху цо: «Я маъшарал малаика, хӀай малайкийн эскарш, ар-рахьил, ар-рахьил, хьадовла хӀинца, хьадовла хӀинца», олий мохь туху Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна, Делан салам хуьлда царна массарна а. ТӀаккха оцу малайкийн эскарша олу-кх тӀаккха: «ХӀун дина техьа Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах хӀун дина техьа Дала? ХӀун дина техьа Дала, хӀун хили техьа? Къа дина хилла долуш долу оцу умматах хӀун хили техьа?» аьлча, оцу меттехь Жабраил-малайко олу-кх, Делан салам хуьлда цунна: «Дала гечди-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматан гечди-кх Дала. Жоьжахатенахь хьалха дити-кх Дала уммат. Къинхетам би-кх Дала, комаьршо йи-кх Дала», олу Жабраил-малайко цхьа тобанаш йоцучарех. И хӀун тобанаш яра техьа аьлча, оцу тобанашна юкъахь эггара хьалхара ягаръеш йолу тоба, Бусалба нахаца мостагӀалла долуш йолу тоба, бусалба нахаца мостагӀалла долуш йолу тоба, бусалба нахаца шагалла йолуш йолу тоба, бусалба нехан цӀий Ӏенош йолу тоба, бусалба нехан хьурмат дайъаш йолу тоба, бусалба нахана зулам деш йолу тоба. Оцу тобанна юкъе боьлху-кх тахана дуьнен чохь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматан юкъахь питанаш лелош, ваххабисташ санна болуш болу хаварижий тобанна юкъе мел йогӀуш йолуш йолу тобанаш цу юкъе йоьлху, бусалба нахана юкъехь зуламаш а деш, бусалба нехан цӀий а Ӏенош, бусалба нехан хьурмат а дойуш, дай-наной белхош, бераш дойуш, тӀаккха зударий бойуш, оцу тайпана дуьнен чохь питанаш, тахана Ӏиракъехь дӀадоьдуш долу питанаш, кхечанхьа, оцу тайпана и питанаш даржа а деш, оцу питанашца шайша Делан цӀераш йохуша, тӀаккха шайша Делан некъа тӀехь бу а бохуш, и харц кхайкхамаш беш болу нах, эггара хьалха и нах боьлху-кх Дала хьалха ца йитина йолчу оцу тобанна юкъе. И нах боьлху оцу юкъе. Цхьана а малайкийн эскарша цаьрга салам лур ма дац, цхьана а малайкийн эскарша церан Ӏамал къобалъе эр ма дац. И нах Делан неӀалт хилла тоба ма ю уьш, хӀунда аьлча Дала хьадисул къудсехь боху-кх: Ӏеса хилар царна ша хьехош болу нах неӀалтаца хьахор бу ша. Хьусайн, Дела реза хила цунна, Хьусайн, Дела реза хила цунна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀан кӀант Хьусайн. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мара а воьллина, аьтту гола тӀе Хьасан хаавина, аьрру гола тӀе Хьусайн хаавина, церан коьрта тӀе куьг хьоькхуш: «ХӀай везан Дела, хӀара Хьасан-Хьусайн ма дукха веза-кх шена, хӀара шен дукха везаш верг дукха везахь, везан Дела», – бохуша, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, доьӀанаш а деш, хьистина хилла волуш волу Хьусайн. ТӀаккха оцу Хьусайнан доьзалш, оцу Хьусайнан шен кӀентий, оцу тайпана хилла болуш болу и нах, и Делан гергара нах, байинарш муьлш хилла, Делан цӀераш йохуш. Делан цӀераш йохуша, тӀаккха оцу тайпана хӀара ваххабисташ, и санна болуш болу и Делан гергара нах санна, и Делан гергара нах байар санна, оха ваххабисташа, тӀаккха оцу тайпана цу заман чохь питана дина хилла болуш болу нах, йоруш уьш цхьана тобанна кӀел боьлхуш бу уьш зулам дай. ХӀунда аьлча ваххабисташа Делан гергара нах байина, шайша коьрте баьхкича, Макки чохьа пхин шарахь нах Макки чу а ца буьтуша, хьажалла йина, оцу чохь цӀий Ӏийнина цара. Церан ларахь хьан бохуш болу иштта оцу зулам дайша иштта цӀий Ӏийнадо цара, иштта питанаш кегадо цара. ТӀаккха Делан цӀераш йохуш питанаш дина хьуна Хьусайн вийна болуш болуш наха. Делан цӀераш йохуш питанаш кегадо оха наха. Цундела оккхул Дала къинхетам биначу оха буьйсан чохь Дала хьалха ца йитинчу тобанах бу-кха и зулам деш болу нах. Дала хьалха ца йитинчу тобанах бу-кха и питанаш кегош, бусалба нехан цӀий Ӏийнош болуш болу нах. Цундела оцу тобанаш юкъахь ягар йо хьуна иштта деца а, ненаца а вон болуш болу нах. Деца а, ненаца а вон болуш болу нах, ден-ненан хьурмат дайина болуш болу нах, Дала хьалха ца йитина йолчу тобанах ю олу хьуна Жабраил малайко, Делан салам хийла цунна. Оцу тобанаш юкъахь ягар йо хьуна корта бахош йолу хӀума молуш болу нах, къаркъан тӀера дӀа а волавелла, тахана къаркъ, цу хенахь къаркъ олуш хилла цунах, амма оцу къаркъанах вай къаркъ маца аьлла, корта бахош молуш йолу хӀуманах олуш ду и къаркъ. Оцу корта бахош молуш йолу хӀума, тухуш йолу хӀума, узуш йолу хӀума, шайга цу юкъе йоьду иза. Оцу хӀуманна тӀехь волуш волу саг Дала хьалха ца йитинчу тобанна юкъахь ву хьуна. Дала геч ца диначу тобанна юкъахь ву хьуна. ТӀаккха цу тобанна юкъахь багар бо хьуна бусалба нахаца гергарлонаш хедийна болуш болу нах. Цундела тӀаккха бусалба нахаца, бусалба нахана юкъахь ша йоккхуш йолуш йолу хан, бусалба нах безаш яккха езаш ю, бусалба нехан хьурмат дан дезаш яккха езаш ю. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Шу кхоччуш Делах тешаш ма дац шу, шу вовшийн деззалц». Шу вовшийн деззалц. Шу ийман камил ма дац шу боху маьӀна ду цунна, шу вовшийн деззалц. Цундела оха буьйсанна, оха езачу оха буьйсанна чохьа вай дан дезаш дерг хӀун дара техьа аьлча, вай ян езаш йолу Ӏамалш муьлха яра техьа аьлча. وقال الشافعي رحمه الله تعالى, лекха волчу Дала къинхетам бойла цунах, ШафиӀичо боху: يستحب أن يكثر فيها من الدعوات المهمات للمسلمين. Суннат дош ду хьуна оцу чохь дукха дар, доьӀанаш дукха дар, къаьсттина бусалба нахана оьшуш долуш долу доьӀанаш дукха дар. ويستحب أن يقيمها. Суннат дош ду хьуна и буйса денъяр. لقوله صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан Элчано аьлла дера: «من قام ليلة القدر», Лайлатул-Къадр буьйсанна, тӀаккха гӀаьттина верг, Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь хьалагӀаьттинарг, Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь Ӏибадат деш и денйинарг, إيمانا واحتسابا, теша а тешаш, тӀаккха ша лелош дерг хӀун ду а хууш, бакъой, харцой лар а еш, Ӏибадат лар а деш, тӀаккха оцу меттехь «غفر له ما تقدم من ذنبه», гечдийр ма ду цунна хьалха дӀадахана хилла долу ша долу къинош гечдийр ма ду цунна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И Лайлатул-Къадр буьйса юьйцуш долуш долу сурат, тӀаккха цунна дозалла дуьйцу Самаркъандичо даладо иза, Делан Элчан дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьмада далош даьккхина дош ду шен Муснад чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду цо Ӏадалош дерг. Оцу Лайлатул-Къадр буьйса юьйцуш долуш долу и сурат дозалла, Лайлатул-Къадр буьйса хьокъехь доьссина долуш долу и сурат дозалла муха ду хьуна аьлча, «من توضأ», ша ламаз эцнарг мила валахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فأحسن الوضوء», ламаз эцар хаза а дина, «ثم قرأ», цул тӀаьхьа деша а дешна, «إنا أنزلناه في ليلة القدر», إلى آخرها, чекхдаллалц и сурат дешча, «كتب الله له ثواب عبادة 50 سنة», язйо-кх цунна 50 шарахь цо Ӏибадат динчу санна ял язйо-кх цунна. Дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш. «صيام نهارها وقيام ليلها. فإن قرأها مرتين», шозза цо иза дешахь, «أعطاه الله تعالى ما يعطي الخليل والكليم والحبيب». ТӀаккха Дала ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан салам хуьлда цунна, царна елла хилла йолуш йолу ял санна ял ло-кх царна цунна боху. «فمن قرأها ثلاث مرات», кхузза иза дешча, «فتحت له أبواب الجنة الثمانية», бархӀ ялсаманин неӀ хьайоьллу цунна, «يدخل من أيها شاء، يدخل من أيها شاء بلا حساب ولا عذاب». Хьайн луъучу агӀор чу гӀо, хьесап хир дац хьуна, Ӏазап хир дац хьуна, Дала мукъалахь аьлла. ТӀаккха оцу тайпана и «إنا أنزلناه في ليلة القدر», и Лайлатул-Къадр буьйса юьйцуш долу и сурат, ахь ламаз эцначул тӀаьхьа ахь деш, Дала оццул ял хьуна луш хилча, хӀокху Лайлатул-Къадр буьйсанна ахь Ӏибадатца и буьйса денйича, Дала мел ял лур ю аьлла хета вайна. ТӀаккха 83 шарахь, 1000 бутт, 83 шо сов хӀун ю иза, шайна чохь Лайлатул-Къадр буьйса йоцуш болуш болу. Оцу буьйсанна, оцу 83 шарахь Ӏибадат динчул а чӀогӀа ял лу-кх Дала мукъалахь оцу буьйсанна чохь Ӏибадат дича. Цундела вайна Дала мукъалахь вай тахана еза хенан чохь ду вай. Оцу еза хенан, оцу езачу хенан хьурмат дай мегар дац вай. Веза хилла волчу Дала тешар лойла вайна. Теша деза вай. Дала оккхул ял ло-кх вайна аьлча, иза-м мичахь хир дара аьлла, и дӀатата мегар дац. Делан комаьрша ма ву, Делан сийлахь ма ву, Делан шортта вайна хьаелла ял йолуш ма ву Дела. Делан къинхетам бух боцуш хӀорд бу иза. Цунна бух бан а бац цунна. Делан къинхетам шортта бу и Делан къинхетам. Комаьршо йоккха ю Дела, гечдар доккха ду Дела. ХӀоккхул ду-кх иза аьлла, тоха-дазо дац оцу Делан къинхетаман. Тоха-дазо дац оцу Делан комаьршаллин. Тоха-дазо дац оцу Делан гечдарна, оцу тайпана боккха бу-кх Делан къинхетам. Дала тешар лойла вайна, веза хилла волчу Дала. Теша безаш бу бусалба нах. Ийман бохуш дерг тешар боху маьӀна ду цуьнан. Хьо Делан къинхетамах теша мел теша, Дала шен къинхетам тӀехоьцу хьуна. Хьо оцу Делан къинхетамах, везан Дела, къинхетаме ву-кх хьо, комаьрша ву-кх хьо, со мел чӀогӀа Ӏеса валахь, со мел чӀогӀа Ӏеса хиларахь, хьан къинхетамал йоккха ма яцара сан Ӏасал. Бохуш, оцу тайпана Делан къинхетамах теша а теша, Делах теша а теша, оцу тайпана тӀаккха хила дезаш ду вай тешарш. Тешар хьан гӀел мел ло, ийман гӀел ло, ийман гӀел ло хьан. Ийман хьан гӀел мел ло, Ӏасаллин тӀе воьрзу хьо. Дала лардойла вай. Цундела хьадисул къудсехь Дала боху, эггара хьалха Дала Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздайтина хилла долу дешнаш муьлха дара аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمتي سبقت غضبي. Баккъалла шен къинхетам шен оьгӀазлонел хьалхабаьлла ма бу. Шен къинхетам шен оьгӀазлонел хьалхабаьлла ма бу. Цундела вай Делан къинхетамах теша вай, Делах теша вай, Дала тешар лойла вайна, хӀунда аьлча Делан гергара нах тешарш чӀогӀа хилла церан. Делах тешар чӀогӀа хилла церан. Оцу Делах тешар царна, Делан къинхетамах тешар царна, болх Далла тӀе биллар царна совбевлла бу и Делан гергара нах. ИбрахӀим Хавас бохуш цхьа Делан гергара стаг хилла, Дела реза хила цунна, эвлаяашна юкъахь болх Далла тӀе биллар чӀогӀа долуш, Делах тешар чӀогӀа долуш ву аьлла гӀараваьлла эвлаяъ а хилла иза. Оцу ИбрахӀим Хавасо дуьйцу, ша цхьана дийнахь хьаьжина цӀа воьдуш, гӀум аренашкахула дӀавоьдуш ша а волуш, оцу гӀум аренашкахь цхьана боьри чохь вижина Ӏуьллуш, ваха кхоьссина Ӏуьллуш долу дети дакъа санна вижина Ӏуьллуш, хьарча-хьарчина Ӏуьллуш цхьана жимачу къонахчунна тӀе нисвелира ша олий. Маршалла хаьттинчул тӀаьхьа хаьттира ша цуьнга: «Хьо стенга воьдуш ву?» – аьлла. «Ша хьаьжина цӀа воьдуш ву-кх», – элира цо. «Вай, хьо муха гӀур ву хьо, хьан дегӀаца хӀума ма дац, хьан дегӀаца гӀирс ма бац, хьан тӀе хаа хӀума ма яц, гӀийла ма ву хьо, хьо дӀакхочур вуй техьа хьо?» – аьлчи, оцу жимачу къонахчо элира, Делан гергарчарех хилла-кх иза, ИбрахӀим Хавас бохуш волчу оцу Делан эвлаяэ, элира цо, эвлаяашна юкъахь болх Далла тӀе биллар, тешар чӀогӀа долуш ву аьлла гӀараваьлла эвлаяъ а хилла хӀара ИбрахӀим Хавас. Оцу ИбрахӀим Хавасе аьлла-кх оцу жимачу къонахчо: «يا ضعيف اليقين, хӀай тешар гӀийла долуш верг», – элира бара. Вай, хӀара хьуна гуш йолуш йолу сигаланаш, латтанаш, шен ницкъаца латтош волуш волчу АллахӀ Дала ша цига кхачор вац моьттуш ма вац хьо, ша-м цунах тешна араваьлла вай, элира цо. Иза эвлаяийн дарж ду иза. Дала Къуръан чохь билгал до вайна, хьаьжина цӀа боьлхуш болу нах, шен дегӀаца царна гӀирс хила беза, кхача хила беза, тӀаккха бен царна тӀаьхьа дац иза аьлла. Амма шайн тешарш чӀогӀа долу дера, иштта арабовлуш хилла-кх Делан гергара нах. ТӀаккха: «ХӀан, хьо кхочур ву-кх», – элира ИбрахӀим Хавасо, «хьо гӀур ву», – элира цо. Ша вовшах къаьстира, хьаьжина цӀа дӀакхечира ша, олий дуьйцу ИбрахӀим Хавас, Дела реза хила цунна, хьаьжина цӀа дӀакхаьчча ша, тӀаваф дечарна юкъахь тӀаваф деш каравира шена иза, бӀаьргара ваха Ӏехаш хиш дара цунна, багахь ягаръечу мохь бетташ байташ яра цунна: «يا عين صحي أبدا، يا نفس موتي كمدا، ولا تحبي أحدا إلا الجليل الصمدا». ХӀай бӀаьрг, хьо Делах кхоьруш хьо белхалахь, хӀай дегӀ, хьо Дела хьахош дала а далий дӀадалалахь. Ша цхьана а хӀумане хьашт воцуш, дерриг хӀума шега хьашт долуш волу, сийлахь волуш волу АллахӀ Дела хьуна дукха а везалахь бохуша, оцу шен дегӀе и а дуьйцуш, шен тӀе бӀаьрг нисло, шен тӀе ма нисвелахь, элира бара цо, и хьайн гӀийла тешар дӀадаьккхиний ахь аьлла. ТӀаккха цундела тешарш хаза ду уьш. Тешарах доьзна дукха хӀума ду. ТӀаккха цундела вай Дала мукъалахь Делан къинхетамах теша вай, Делан гечдарах теша вай, хӀунда аьлча Василат бохуш хилла цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб. Язид бохуш волу табиӀинех цхьа стаг хилла, валарна чу вирзина а волуш, цамгар кхетта иза а волуша, и Василат веара бохура оцу Язидан тӀе. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьг делла хилла-кх оцу Василат бохуш волчунна, куьг мах бечу хенахь. Оцу бухахь волуш, оцу табиӀинех волуш волчо элира бара, и Ӏеха пайхамаре делла долу куьг, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьакховдадехьа шега аьлла. И куьг дӀакховдайча, и куьг хьа а эцна, шен юьхь тӀе хьаькхира цо, шен даг тӀе, шен наха тӀе хьаькхира цо иза. ТӀаккха элира цо, беркат оьцуш, иштта беркат лохуш хьаькхира цо иза. Оцу меттехь оцу Василатас элира бара, Делаца долу моттар муха ду хьан, элира цо. Делаца долу моттар хаза ду шен, элира цо, бухарчо. ТӀаккха цамгарца Ӏуьллуш волчо, валарна чу вирзина хилла иза. Шена олуш хезна хьуна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дош, элира цо. Элчан дош ду хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн Делаца долу моттар хаза де аш, шуна хаза ма-моттара, тӀаккха иштта хаза Делан къинхетам дуьхьал кхетар бу шуна аьлла. Цундела вай Дала мукъалахь, Делах тешаш ду вай, Делан ял, дуккха а ял вайна лург ю аьлла тешаш ду вай, Делан къинхетамах тешаш ду вай, Делан гечдарах тешаш ду вай. Оха буьйсанна чохь вай ницкъ ма-ббу Къуръан доьшуш, Дела хьахош, доьӀнаш деш, тӀаккха ламазаш деш, тахӀажжуд ламазаш деш, шай-шайш болчохь, шай-шай районашкахь хир йолуш мажлисаш ю, шай-шай маьждигашкахь хир йолуш мажлисаш ю. ТӀаккха вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала гӀазот къобалдойла, доккхачу маьждиг чохь хир йолуш мажлис ю, иштта кхечу маьждиг чохь хир йолуш мажлис ю, доккхачу маьждиг чохь хир йолуш мажлис ю, Дала мукъалахь, тӀаккха хӀора буьйсанна чохь цу чохь Ӏибадат деш нах бу, маьждигаш Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, вай маьждигаш Ӏуьйра ламазашкахь хаза исбаьхье, беркате хьал дузуш маьждигаш ду. Веза хилла волчу Дала вайн дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла вайгара, вай тоделла долуш долу ийман, вай совдаьлла долуш долу ийман дӀа ма доккхийла вайгара Дала. ТӀаккха буьйсанна 2 даьлча иштта мажлис вовшахкхетар ю, цигахьа вай махкахь дешна хилла долуш долу Къуръан шен мела дӀа а кхайкхош, салават шен мела дӀа а кхайкхош, доьӀнаш а деш, тӀаккха иштта бусулба нах вовшахкхетта, Дала мукъалахь, вай цу чохьа иштта хаза мажлис дӀа а хьур ю. Вай Ӏибадатаца Ӏуьйра ламаз хенан чу а гӀур ду, Дала мукъалахь. Иштта Делан къинхетамах вай тешна а ду. Дала мукъалахь, хӀинца кхана дуьйна схьа вай сахь закатах долуш долу хӀума а хьахдийр ду вай. Цунах, цунна барам муха бу, тӀаккха цунна дозалла муха ду, и муха, тӀаккха кӀаца дерг муха ду, ахчанца дерг муха ду, цунна хьукам муха ду, иза а дуьйцуш, кхана дуьйна схьа вай сахь закат дозаллах а дуьйцуш, тӀаккха иштта вай окху шахӀру Рамадан баттахь Ӏодикар, тӀаккха вай кхунна Ӏодика муха ян еза, иза а дуьйцуш, тӀаккха вай иштта тӀедогӀуш долуш долу Ӏийд дийнан дозаллах дерриг а дуьйцуш, тӀаккха бух бисина болуш болу хьехамаш иштта оцу тӀехь дӀахьур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх, вай дуьне а, эхарт а Дала декъала дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. بسم الله الرحمن الرحيم.